Barri tak budolo oppo isi macalo ayo dong Allah sehat-sehat satu sadarion boy hani marai pason ima ala ni gogo ni tanyang nyo ma tanyak bonomal tanyak mars tanyang aman cek hipas halo oma di huta sehat nang habi di pangaratoan di tau ko dan lasniari holan mokok gelemo asa boy taruli manunun karinanay ko nauli lagu nauli basa di hami sudah geleng mo ang parjolo pe among pasinuan say hoto gina mga jara-jari hami geleng mo asini rohani Tuhan male ina ditanya koko do hami sudah geleng mo sehingga matuto sehat-sehat kita sudah panjang umur dalam tirak kapancarian.
Jadi maulah tema sangonima cakam yaman acara prataima Tuhan muna ambil pertikian. Mula mah tu tempat masing-masing. Allah. Mula mah tahu tempat masing-masing. Iya, tapi Kita sudah bonasut. Terus kita song-song. Ang namyon. Manang nabahafi amang adong do pangalu-alu tu amat debata amang pertata ganing. Atuk mata ganing may bayan marhata-hata alu-alu hoda amang mazutu putta debata. Babe mazaloras nung mi alu-alu mazutu boras patinitano. Asa totong ulaw no di bagasat dami doh tolong na siya namat debata. Alu-alu hoda mang matu situan na torop raja na tua-tua di huta doho sa luhu na kapanggong komi. Alu-alu hoda mang. Gabi mak, gabi. Gabi masalah horas malate mak nung adi alu-alu hokkobe asimarohan na mata debata sa ditangyo masude na akka alu-alu na tapasa atoy mana. Ay ni tau to ba mamada butu sigura-gura law manot termahami beda ang dihami kodang mula-mula. Mara temanunga beko dang mula-mula anggi marhula sunulaw nami di bagasa saudari jumpa di hami akan amartino dohon amarhaha marangge marhula-hula mabro songon dok kan puta na parjola sa tapulan di sibagading tua di atas padingdingan oras jala gabe masaluh na amin sa totong marsipering ringan Batudu. atong idok kan puta na parjola do sa jur mula-mula masya jur mula to panunga di beko kodang mula-mula badamang makodang soba. Mula tema di hoamang na malona minung ari beko dang soba jalaw nga upasata mi besod na manami itu amat tadebata suang songone manang doho tu si tuan na torop ati boha adong ano nakapangalak kanami di nahurang lobi lumobi me di pakatayan nami doho di pabainan nami natujalo tupu di songop pangabbe ni paronan sita matebu songop parabi di nahurang malo asa gala-gala si telu matelu berdagul-dagul amat tadebata ma doho si tuan na torop na say totong mangapulapon. Malah tema di hoa mang pada nami Gabi mak. manang nasongod dia pedi bagasan nami ulah saudara masalah situ tu dorohan nami ditahirohan nami kembang dia maha biasa lihat panggabian lihat perhorasan di habis luhukna di bagasan nama dia tita di sarong bona hasuhuton ala nahu berek kona ma Pak Kristin na parjolo manguhon liatanon Allah abang nama lo Gabi. nang mga liat mahami asa tungang dia marsahara hami sa luhukna dia kana marahula-hula baru baing kodang na kodang sahara rajaho.
Gabi abang. Manang nasungod dia pedido kono puta na parjolo dang masidugo sa kau na dohol na sunok na marsidugosan. Ati buha adong dia kapangalaho pa bena doho dia kapakatayon dia kanawar luwi hurang dia rin ang salpoy. Asa anggi tung purpurtua logay sa luhu na. Asa di bagasan ulaw sa daryo sa siya lusong yas duri. Asa unang arong akan na marsiuluman. Ato ngalani. Bay magodang siuki amar sisuka kami dia ka na martinudoh na maramarangki. Dapat to damang godang siuki. Iya.
gabi tu modal sita dua koras jala gabi asa totong say marsi paulolo. Patudu. Gabi majalah koras. Jadi songoni mak ala nung ngahita nuang marsi siuka diakka na martinuduhon na marhaha marangke pinapardo putta. Saunari tapasa matik itu na baruta ibotot talaita doh akamang baruta sudah razan pamoro boru berdo ibebere. Jadi di bagai setikyo peka na boru nami na parjolo arong doh bereng na tuari na boru kuna medua ima nama nopi Iya. oppu pahala duli hupasaha matikyo tuho. Kamu raja ni hula-hula nami di jolo hamu si aduan di pupu si payamaon di tong-tong hamu si harungguan sangap di hamu tong dilek kamu sangap di hami pargaleng muna di bagasan partikino di paguna laman na marapang na marjolon si gom-gom nasa pangisinon horas do hamu amang horas do hami nang pargaleng mo Matutu. tikyo tutu hami pargaleng mo asa do soroh nami dinalaho makatahotan nami mga teh Baba Angel. Mama. Gabi telah oras ada hata may tamar pariban nang inangudan nami. Dewat tarajay na to saripada na parsangapi hami. Di partik keno marjumulo mahami masatabi tangad do botohon ujung unay jari-jari marsi gajah-gajangi. Jumulo hami masatabi tuhamu amang raja inang saripada. Molo tupung adong akan hurang lubin non pangalakan nami. Jumulo hami mangido maaf Tuhani dang songani marsi lausan nauli na dengga kita nadong di luar don. Amang raja nami dihamu hula-hula nami. Naking ida hami nung atok kamu marsi sukan marsi maapan hami pe pargeleng mo dang tagamo so adong nahurang lobi aka pangalaho di arena salpui. Songana ari-ari do mangi. Walta matanyari bicar bulan tong borngenay guling do matanyari. Songani do dong aka pakatayon pabahenan. Olo do salpu talus hata di borngenay salpu manyan aka nahurang lobi di aka pangalahon ni pargalengon. Tikyon amang rodo hami manobahamu. Las di somay narohan nami dang tarbek kami mabuar-bual tiyo nalahu imamuna. Amang raja dang napatuduhon nadong disakku nami. Alay alamereng waktu do tiki di haron nami mahami amang pasangapok kamuna horong ni hula-hula nami. Songonima amang apung doli. Gabe. Gabi jala horas. Kareta ni sedih. Gabi, Kareta na di bagai sahay. So kami yanak konin na tuaton. Menuntuk parketri. Mano banasida. Asa sati madingin sati madugu. Pirto di madingin pirto di matogo na marhula-hula baru. Ya mga ubak pangula marluga maparsolu. Horas mahula-hula nang songoni baru. Nyo naman kamu patulan non. Pangantaran non. Asa usab bahami hula-hula nami amang pada nami bay magodang sobay las padu manon kodang ribu doon na yung ulaw ta di ba sa daron bay mamang Gabi amang.
hula-hula nami. Songonima amang radani hula nami. Gabi anak bur. Molotong songoni pe terbaik kami aberribur ulau ton anggia ma boy dos rohatta dengan ulau non senda memuhai saha tuna pau juga Matutu. asa titi masih gopaho dong malais di rumah molo songoni pe terbaik kami palas rohamuna amat tade batama tong manggohi pasu-pasuna Matutu. las pertikanon dohon nami tuhamu amang hula-hula nami buat kamu na hami di tangyang muna di tanah parserahani anggiat ma tubuh kasinuan di tangan nami mangomo partiga-tiga maka pangkat namar pangkat songoni poho pumuna namar sikola ibur-bur magodang di lotuhon habisuhon asa marbisuk nasida di depar sikola boy hadua nong dabok tikina dabok nasida ulau nasida pajapalan nalomaki songoni ma amang idon nami molotong adong depetik kiti hami sautik nai Mau lihat huliapan naptiki. gabi Jadi mau lihat madiha muna naboru nami memang boru nami iboto nami lain nami. Suang-suang di buah kamuro sian akan naniulan di tangan muna di pasahat tamuna di bagasatikon. Songon ai si tiu-tiu nang pinasaha muna tu hami. Asimatu torohan amat tadi bata bertangyang mahami tu Jehovah. Ya tu dulu kamu lau mual na tiu mada foto muna tu taruak kamu lau saya dapotan apa bagan alomak mahamuna. Di saluk nak kapangirat tanggia oleh mata debata sa Jepang songon nidokon na putan na parjole. Asabi nangan si hoping tinokak ni tarabung atau sangkar mapori tu lubang masatwa. Sinur mana pinahang gawin na nula horas perdala-dalam mangoma manang akapan. matutu Suang songon ni manang doho dia kana matua dak kana so. Dia kana met saya purmagurang. Nama tua saya penggeng sor matua saha limu tetang gurungna. matutu Imatang yang nama itu mata debata di hamuna selalu nakarazan pamoron nami. Asa jumpa madihita na marhula-hula baru asa hari-hari madakana hari-hari manang bulungna. Horas razana hula-hula na suang songoni manang doho baruna. Dilas ni rohamuna nunga di pasahat tamuna siak kolong ni rohamuna. Hami pe Roma pasahat to kolong ni rohanami tu hamuna lau mana nabi mana mangulos-ulosi hamuna. Asa paningak kamu ma parjong-jong mana amang nama lo. Nang berhata melao mana binabi raja di pamoron nama salhu na berdo ibe berdo akapau punami. Bain godang nahu partusi. Bagak bain amang. Iya, berhati tak?
Bahisa Nabaru. Ala. Sama kita. Asa Raude. Raude. Hei, mudah. Gabi Panginoon mo na kalay namin hela namin boto namin liyak kamu jo tikko na itu hamin na hamuna alaya doro sa hulyak kami di baga sa tikko na laulo tonunga marsi suka marsi sabi kita na marhula-hula baru song-songoni diak kana mardongat tubu alana di baga sa sedero na marlas ni roha dohita jumolo di ba magodang ebas di hita sudina asa tebas sa zora pita na marhula-hula baru anak ko pasata mi tikit wa muna. Gabi memang ulo-ulo nami ay godang laut dos ni roha si Ben Saud. Dia mana uli di rohani rajai ima taulahon ama. Gabi masalah hora samang namalo. Ala nunga dos berohan nami doho akalay nami hela nami di bagas tikko dilas ni rohan nami di ulas sadaryo nala di pasaw amat ta debatado akka Panginoon nami. Asa mare pasami sude bono ni hasuto rak do pur nami. Baik godang epas. Asa pasok kami.
Ida. Ako lang kahapunan. Iya. Bisa ba? Bago lugar ini. Iya. Halo. Kembali ke tempat. Iya. Halo, Mana? Ida. Ora perselim. Lepason. Dari kapal pun hapus. Iya. Epason. Oke, kembali ke tempat. Mulai dengaran. Kembali ke tempat. Iya. Iya. Horas. Ada ho. Ya, mulut mata suhu ulu doho ihur. Bok kamu baru nami hutihamu jatuh son. Iya. Hutihamu tu son. Unak kamu be siahat tu si. Adong do di si patu pahone. Oke. Isam baca hamu jong. Naung izalo hasu teman. Ulu ada perjo ulu di jolo baru ihurra. Oke. Baru muse songanima. Dina baru nami panop bisa ada. Ima tangkala rukung. Bojeson na dibagai sapiringi. Enang perkisaran. Na baru nami panop bisa deh. Enang perkisaran. Nang udah. Ay dia. Na baru nami natuari. Ay dia halak na. Enang perkisaran. Na Toy ma. baru nami panop bisa deh. Ungay wakili. Baru mo se. Panopi na paduahon. Na manopi opu pahala boru. Na manopi opu pahala boru. No tangkala rukung japarmo. Lihat tu halako sada tangkala rukung. No do non. No halako panopi sada o panopi dua. Non. Lihat sada bihar sida. Iya. Baru musa na manopi opu gabarien. Isa iboto namin akla. Iya. Oke. Pasahat di mana? Halo. Asa di dia tukala kojo. Japaron. Bajo godang liat ni japaron. Hodi jolo. Ulu na batu jolo. Iya. Iya. Surhata. Nga, amang namalo. Gabi. O puto na parjolo mardo tinahubul tiyo binayad pengawatan. Badia misyo tiyo ape hutu hasahatan.
nasuhut. Di hamu ba nasuhut nami? Dibigi hamu do nakininga padok ni Hindi na tua. nakisat tite. Doho dong amar badan. Napapunguos sa tini Manang markasihotang nabo hape. tiop, ijolo. Oke. Manang nabo hape. Molo di baga sa tikyon. Hamu mahasuhut to bolon. Hami masuhut dua. Ala nunga satu ita partikia di nama dok hatan aulina denggan. Tu anak ni dai nang dongat sa pada no dos rata. Pinasa haton. Idon. Songoni nang boru nami tabori hamu no kamang boru. Na boru padohan nami ate. Jadi mau lihat mah di Tuhan. Mau lihat mah nang di parpungat na di hati haon. Na parjolo menyempurnakan padohan ni anak ni dai nang king. Nama dok tu dong asabada ni. Inayu koraon. Dihita na maramarangi. Paparin na puta si hotang si godang ulo. Dong asabada ni dong at marpadat talubang gaulon. Marbunon. Tu sampai ta salun narak do boru. Paparan na punta si hotang si godang ulo. Manik. Lingga. Matanari. Sa perdalam mahita kabapa. Lau mangalusi. Jojo ni dong ata sa padanon. Ima jojo sa kita. Mau lihat ma? Nami pinoparnya buta alam nga sesuai dohot tertib acara ngasobe hami pedoni suhut rap dohot boru bere ibe bere suang songonima di dongamar padata boru bere ibe bere wah iba ma musik namang Doho dong amar bere si hotang boru bere doho ibe bere. Ala nunga ro bobo mo na nunga mangara di hamuna. Atong di baga sa tikyopes yang kami. Bona siuhut lao mano monom di haroro muna. Songani mo pasata memang namalo. Alan laing roma dong amar dong tubuh nami saluhu na. Boru bere do ibe bere doho dong amar badan. Baing kodang panamuna mo ni asau tom tom hami haroro ni nasida. Boru nami. Boru bersedia mi. Lalu hamu. Seno. So. Iya. Halo. Oke, pasah tami matik itu hamuna. jadi inaroha mereng situasi ima sona mengadobi gok kedoh jojo muna diselani do samarohata pawanang sate ta jalma musikna teh dia per musik nami Gabi mah, gabi. bam majo godang mula-mula las padomu ma tu godang liat Iya.
setika marlas ni roha mahita huhu mamuji pasang apa nama tadi beta upasa tiki jumolo tu suhu dua lubang kau. Mau lihat ya mak di Tuhan, mau lihat ya manang di hita saluhu na, di hita pinapernya puta, seraja lubang kaul, asal baik kata tak. Di pinapernya puta, bacar nahor, lupa batu, wah sada-sada mah hita madoh tata teh, sada tama, song-song ni manang di boru nami, bere dok ibe bere, anom mahamu teh kana baru teh, dok kamon dok katamu. Jadi song ni mak di dong amar badan, hai maju berjolo teh, anak ni deh nang. Mau lihat ma di pertikan do dia arina uli arina dengganon arina di pasu-pasu no debata di hita saluhuna terlemo bima di hamu bona suhu nami dina deber kami takas dina marsada roha hamu ima son patakok saring-saring ya kadamang nong perjoli takas do deber kami las ni rohamuna doho sadani rohani hamuna. Kami betong martang yang mak tu amat tade bata tutik-tikin nang ro buin yang lam tu sadana rohamu. Kami betong marpangi dodo tu amat tade bata anggi atung nian martada mon songo doluk tutik-tik nang ro dabok madihamu kapanggabian parhorasan tu horas na zolma lam tu sadana rohamuna tutik-tik nang ro. Molawan so kami sana pada ni suhut tong do mulai beri kami do na salam na salpu adong hatani na matua na madokon dang piga serukas tumabor di bonana gudang do jolma marsakap lubisan ni selakapan ni rohamonon alai dang bui terlaksana isope di inanguda doho di aka aparaniba aparasidoli doho aka ibotanami moloon ngasada basa-basa na luar biasa on bui patupahon ulaw na balga songono. Jadi di salani si marohani Tuhan di pasahok masudi aka sakat ni rohamuna di pudian ni ulaw ta na balgaon. Jadi songonon molotung pe torok sopi gahami sian pedoni suhut ro mengadobi go kodoh jojo muna las marohamuna unang diberek kamu para jongjong nami manang nasibuanon nami alay las nirohan nami mak berek kamu dina mengadobi go kodo jojomu otik susadian dong anon naboy terpapunguhami songot tada nilas rohan nami di namanupahi ulota sadarion hatani nama tu ada madok tonggi matong tugula acim tusira pakyam muna tutiki-tiki aneng ro. Coba dimahami, hatai hata tabain tabaya ka dongan. Hamuna suhut bolon na marulaw di hati haon. Perlu dohonon nami siya dongan musapadan hatani nama tua. Alayang go nama karikotok kataon begitu Pak Kristin. Ho doho anggitan na dua nai rak doho ibototta. Ate. Tarbigiaw naking padohan ni haha anggim donga sapadan nami siya jolo na madog dang piga sirukas tumabor di bonana dang piga halak mangido akan atama tu Jehovah di lehot Tuhan las ni rohana molohami hubere kami siya nakasuduk ni hazol maon dong sahat tamu tutano si hotangon jalahami do dongamuna mekkel do tangis kebetulan sada oma hita siap borusi boroon resmi do botohami alai dada pole do honon nami rupani nasotola pamu mabanulono alai dilihat Tuhan di hamuna peluang basa-basa na belga naboi ulah honon muna sada siap patit ni bata na pasangak na toras uju bangolu dohot mati. Sudi raja na humaliang na dong di hutaon nunga maberengi bahwa hamu nunga diulau kamu sada pati ni debata na pasangak na torati. Alani patum matok kamu sesuai do atura peraturan na binani debata di hajol mau di tonga-tonga ni hutat tau.
Asa toho naung diulau kamuna sada siapating debata jalamar pangoloi daging nang todimuna sian basa-basa di debata. Ate, ima jala berengok kumay. Kebetulak kami di sor raja nani dapor raja paredaton naboy ramek ilo tangis do tamu di tonga-tonga ni hutol. Anggoholan ulaw munodo na ing todurot ta dinggan. Ulaw ni donga muna anod di hutol dang todorong muna dinggan. Marisuang ma penampilan ulaw sa darion di pasudahamu 100 juta. Lao pasangap pondatoras mangulu dohot mati. Ate, alana ima perbedaannya ka ulaw. Di ujung anak dohot ujuk boru dohot ulaw si songono. Ima pesan dohot pangidua siak kami donga musapada sitoga marbun ala hodo aku nami di huta si hotangon nalau pature-tureho dia kaulaon tu akatiki namang ihu ate. Jadi nang ditikyope dohonon nami maulate mak di Tuhan maulate mang dihamuna donga sapadan nami ala boy di patupahamu ulaw ni di bagasal las niroha. Maulate ama. Di bagasal dame jala jupang songdot nomatuang nania do pagabi natina botaboan arimuna matotong gabi ala hok dohamu namar hamarangi do namar boru marsi paololoa. Hema tutu. Huwa kami di son mangakupi dong asapadan nami ima padu ni suhu songon di dan di bargosi manang boras pir tupak nami di ulau munaon si dohonon nami molo tu sodia pen non nabu terpatu pahami las marohamuna anak ni dainang majalo pabainan namion asimai patu amul tu sira jala tonggi mai patu pamuna tu gula alani donon nami masondot na matua asa sisid donatinopa holong les ni rumah tung songonipi pangurupian nami di ulang muna sadarion debatama manggohi akapasu-pasuna imahata manabay hatai dihita namar hamarangi pasatami harbu epir tupak nami tudongan nami sapadanon baju amang musik niaka namar hamarangi dohot namar padani Oh no, iya. bajolo itu Baru nami rohamu tu son. Rohamu, rohamu. Artinya molo hata toba dipahisa bahasa Inggrisnya dipahatop. Oh iya. Nah, jadi molo rohi tamaniu ha anggita dongat sapada tosa rodi ibotota las disima nasida tong mabalosi hita. Oh las. Mabalosi siu-siu ki setuju? Oh, iya. Setuju doh songoni opung ni siha. Urani doba hono tibo. Jadi do semarawat tapi tema godang ale tong mahamu di colo. Gabi. Jadi ale tong ma dipahisa te. Oh lah. Oke. Amang permusik nami. Gabi, gabi. Diari nauli diari nadeng ganon. Dos rohanami namar hamarangi namar donga tubuh sa rodi donga sepadan. Maka lasob basa-basa ni Tuhan. Nah hujalo hami mar puluh-puluh tahun. Di hati hauma tarida las ni rohanami. Alani i asa mar sisuka kami. Napatuk sisuka.
Manamedami hami tidak kena patuk manabe. Bajo godang niak kena marah-maranggi. Namar dongat tubuh. Sarodi namar badani. Takas mana ma? Iya. Babelga sorana, babelga. Hola. Iya. Isabek kita. Anang nawa, habir nawa.
perceparo asih anak ko na sida. Ali ako. Iya. Sakaliak ma, sakaliak. Halo. Iya mama, Sara. Horas. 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 Gabi, aja siya hanak ka na. Muna di hata muna, oti susadi na di buwan muna. Ima sa ngoboras pirma sa ila situ tu marohan nami. Asi marohan na mata debata sa firma pakibol-bol pasalong nga pirma to di dito sa luna. Sa itur-tur manang Eh, niya matuto. kapangamuan. Suang-sungon ni manang doho tangyang nami to mata debata mula no tujulan nari. Dito sa luna mardonga tubo beredo ibebere nang donga marparan. Jumpa sa kata no puto na parjolo madokan sa balitang mabagabe tumudala si taduan. Horas jala gabi mahita sa totong mahita marsi. Eh, matuto. So kanima hata siya kay bono si Husto Mauli ate ma. Jadi adong sauti. On siyan hata ni paradato manon di hutat taon. Jalan aku husin pon di hamuna bona suhu ote. ala. Ay tung dia non. Adong di parmasuk ni hula-hulata. Nama buan akalas ni roha. Gok ni roha. Marhite-hite siluai. Anggohatana doho na binuanna. Allah ni boraspir emena marluduma. So tungadongan no terbereng paradaton akarudang ditadok ya teh. Asa galu akahula-hula anom manangihoni sekaligus doh mangula-huda kamang rajada. Alaniaha dangsai sehato bibir pateridao seratan. Ima ulot tasadarion idok roha alanunga binai pengumumani hasahatas tiu-tiu ma anak Gabi, dengar. jalo mak. Amang parmusik nami. Idok nama tua tinahul bal tio binai tu panguhatan. Bajo dihami godang si tio-tio amang. Las padomu tu hasahatan. Horas! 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 Iya. Mars Opung nami, opung doli, opung baru. Tapu bolon merkana. Raja nami, raja ni hula-hula. Ala nung ngasih kopam bona suhu sudena. Pertikian aku pasahat tami tuhamu. Gabi mamang baru. Jadi songon ni mari hita. Puparan di sapal asal song mahita aka anak ni denang. Songon ni ma nang di anggidoli nami. Anggidoli nami puparan ni silai sabungan na adong hudupak kami di Tanah Dairio. Songon ni ma nang donga sa boltok nami. Marga sito pul di samahita para sidoli alanung ngaro gora-gora ni pamorota suang songonima nang buru bere dohot ibe bere Roma hamu akan boru Roma hamu akan mang boru songonima jauh-jauh tuhita saluhuna peparan ni sapala tua tapuk na bolon narosia desa na walu di somahita akan anak ni denang Hita nomor dongat tubuh dohok mahok asa tomu haroro ni raja ni hula-hula ta opung itapu bolon amang nama lo baca ko daw nomo ni sa tomu hami opung nami tapu bolon non bay namang iya Mulai cepat. Horas, horas, horas.
badi hamun opong namin tapubulon. Nung asahat tamu di pogo ni alaman namin di dilian madihitahay papusan pamatang gabi na nilo sinur na pinahan. Horas madi hamun na hula-hula namin tapubulon. Maulihat madi Jehovah. Hupa sa atik ito lang. Gabi mamang baru. Songon sian hami ala adong do disod dapat kami dong at tubuh nami. Asal kamu jo tiket emang Gabi. baru. Gabi opong. Di hamuna dong at tubuh nami na hudapot kami dison. Hami na Roset Timur. Hatani nama tua do nama dok asing dolok asing do seporna. Asing luat asing donang paradatanna. Alani di hamu akanan idainang nahujuk kami di Dairion. Roma hamu amang tuson asa tiempo kamu asa tiempo pamumu si bagogo suaraon. Gokos sipay mau jojo sialusan di gokok kamu hami dongat tubuh muna na adong di luaton saat turajan yang kidolita do terajan di donga sabol tok taboru bere bebere. Jadi molosongon hami penuaing sian pacuran do hami kecamatan Sidik Kalang Narok. Adong dona di hutaon, adong do siap bakal, adong salai parira. Jadi parjojo hali dongat tubuh torok donya kita di Sidik Kalang alai marhiti akagokom bolholok kami penarolas maroham. Dia akaulaun nading kamu itu akan muli. Molo di suara hokope buat rombong atas ini naradi dua umat buani. Alai dia kapartikian ombolo songono pe parjongjong talas marohata teh. Jadi songoni manang di hamuna keluarga besar jadi pamuruan nami marga lubang gaul. Oh lepo. Di gokod doho jojo muna nunga besahat tami marpuguni alamam muna. Dalam nami romad dapotok kamu adong do huti-huti ninata sorry pada patuduhon gok lilas ni rohana di gokod doho jojo muna ima eme naulo marludu song soni nang boras sipir ni todi bolotung piwak kami dalam yakatang yang nami mai tua mata namar tua debata anggia manatat debata sial langit di parlangitani mangusihon ragam nya kapasu-pasu di pardalaran ning muna tua katiki-tiki nanengro song songonima dia main namar ludu molotung pe laudahan muna gabe pangalagapan gogo hai pasom mai dihamuna molotung pe sameo muna manguduti akadalan ningolu muna tu akatiki tiki nanengro song songoni ma nang hatani boras pirna hubuak kami hatani na tua-tua nama dok asa boras sipirni todi dengan jala uli dotong di baik di atas ni piring di batama namang guhina uli dihamuna tu hatta Yesus setotong mangiring-iring di bahani akamang boru na burju Roma hami pasahaton eme namar ludu dohot boras spiritodi asa hupit tahami mamusik nami. Ima tula. Dos marohata songod dia. Pangirami olon nami de manang na songod di pedok alai molo mga lusi hatami. Songod na dok kami lau Roma ho madapatok kami. Jumulo pasahaton. Dia kay menamar ludu dohot boras pirna binomora dohot akaw pukapung boru. Molate di pasahatami tudo makodang mo. Mau lihat mak di parmusik nami. Dalam yakatangi yang songon simbol budaya di halak Batak. Namar pakirimon marhitei tangi debata dia kapanggiduan nami. Bayi musik sitotoran nami asal upasa tami huti-huti nami.
sian na sayas do las rohamuna di pada data di pasahat tamu do. Jala di bagasa tikiope. Ala naung tapahehe anak na pinupusmi. Tong do di pasahat to ada anauli ada na dinggan. Ima panopio. Nunga di topi hobe. Jala nunga tapasahat di mana? Tu inganan na patar dulu na tibo di hauna margota. Betu merti dirihi marlapis-lapis pinado bunyi tio. Mau lihat tema di hamuna opung doli opung baru. Saya topi ma panggabia topi parhoraswa dihita olah do tujulan nyari ditupa asi doh tolong ni rohanya mata di bata. Nang di bagasa tikiope diulah-ulas ni roha di pesta naum. Roha memuse opung doli opung baru. Dibuat kamu do mena marludu doho boras si perritodi. Martanya kami tu mata debata anggia saut songot tangyang na yokomi marludu panggabia parhorasa dihami saluhuna ador na pinupusmon songo boras pirna ni yokomi say firma todi nami saluhuna olah no tujulan nyari asa pirpoki bahul pasalongan birtod di dihami say tur nang kadalan ni pangomoan jala martanyang mahami tu mata debata dihamuna saluh nopung nami jumpa songo kata no putra na barjolo na madokon asa ador haduka tugu managulob butali pasa tugu manago horbo penggeng sorma tua hamu patugu ni pa penang saha tu namar nin saha ma tu namar nono gabe masalah hora salai di tabang kaupung dulu pung baru masa si hol situ tu hami marhite-hite akapasu-pasu na laing liano ni amat tade batatu hami marhite-hite tang yang muna pertikan aku pasahat tu hopung duli Amang boru mulutuk songon ipe na amang boru na boy tarpatu pahami. Sian hame katulang muna dohonon name matong song hatani nama dua di eme namar ludu asa dohonon name ma pirma poki bahul mapasalongan pirma todimu amang boru luju manang pangomoan asa si titik ma si gopa hodong les di rumah bolotuk songonipe naboy tarpatu pahami ima eme namar ludu Tuhan raja amang boru nami amat tadi batamat tong namang gau si pasok madu tu pung doli di baga seperti kinaon di nong sahat tami tutu di boguni alama muna nungga hupa sahat tami imana binuan ya kena tulang muna ima eme nambar ludu di baga seperti kenope ding dung tapatakok ima amang boru nami tu batu nabir di silas ni roha nami patu pon nami do ada ni habatahoni marhite ulus nagajang jala si torok rabu bohamang boru gabe dus marohata jo ate kabapa ini perdalan na songon molo pennon amang boru homan no deba amang boru na patotahon si pasahaton nami siya kami tulang muna ima sian peparan ni na boru nami boru tapu bulu ni gudang na Sabtu unang jo boru tapu bulu bahasa di peparan ni boru tapu bulu ni mu sude ma peparan ni na boru nami hiad asahu pato orang tu namang boru gudang na 10 alu lebar alai risma sude peparan ni na boru nami sian namar hamarang alahu boto hami tolu berenami kan tubuni na boru nami dapotam masani si peparan na sasyakangan si nomor 2 si nomor 3 baru non uruk ni tu hamuma non nama sagihon tersongot hula-hulam di naung di patakok kamu ima berenami gabe tulang dison drodo hami hula-hulam marga tapu bolon pasahaton ulus nagajang si torok rabu pipitan itang yang nami do tujulan non naboru gabe tulang asa si gajang umur ho asa gajang mabarita gabe gajang mabarita horas asa ada honon nami ma ador haruka tugu-tugu ni lubu ador hati tima tugu-tugu ni horbo penggeng mahona boru sari madua sahak matoko tu namar nini sahak matoko tu namar no asa sahak mas ni solu sahak matu botian duku pasahat tami uluson sahak mahita lagabe sahak manak tu parhoras iya ala
Jadi Romatuson sudah peparane Opu Gabriel anak dohok boru. Walu siahaan si tanggang siaan si ritonga si tabunan do isa do si tabunan Rohaku. gabe tulang gabe. Dung di pataku kamu opung muna. Rodo hami aka hula-hula muna. Katulang muna. Dipitan ni tangyang nami. Dihamusa luhuna. Peparan ni bere nami nang tapatakoki. Oh, tulang, tulang. Diaka peparan muna. Diaka name met si burumatong magudang. Na di bagasa parsikolan. Di leo matong bisub. Matutu. Diaka parkarejuan saya ditambah matutu aka pangkat. Ma nada kana di bagasa parsahiton dipitani ulauta di bagasa sadarion anggiat tumibu hipas siap parsahiton. Matutu tulang. Imatang yang nami tuhamu. Maula Jadi so tulang. di bagasa tikyon naik pasahaton nami matutu silas ni roha nami. Tuhamu nasa luhut na peparan ni bere nami naung tapatakoki. Asa dohono nami matong son na nidot ni nama tua pinatiko kujur matong tudut pinitapian. Tuntu dia hamu tutu mangalaka peparan ni bere nami naung tapatakoki tusima hamu dapota persaudi. Matutu. Asa sahak-sahak ni sulu matong sahak matubutian ni tiga ras. Duku pasahat tabi ulasot tuhamu peparan ni kami nang taha patakoki horas horas mahita saluhuna atau permusik dote bayno do musik na Bay musik na. Allah atau nama lo nami bayma musik na Iya. Iya, peho. Pasahat pa buat tulang mo teh ngaho jalo be siat tohorat sian hita paparan di siakangan ido dohorong mo bereda ido sa tapubulu na to kan hau paparhami tolu daung jalo ma nababir doho tulang mo pabuat wau tanggung jawab tarlumbobi dia mang borok kumanuturi ulaw non Gabi apa? hata horon nami parjolo ador haluka togu-togu ni lobu tali pasan ang togu-togu ni horbo penggeng matok kamu sahat tunasor matua pairing-iring pahopu ditangyang nami sahat tamotong tunamarnini jalan marnono Matutu tulang. dion hupas sahat tami uloson mololoson dang margugoon mololahi tat si pangopat toko si hobbing tarboto duarkanyo dangi ade dangi bukan mutu dan kualitas yang kita utamakan alai parsaoran tiki kami manang tulang muna madalan itang yang namuna nami sebagai simbol budaya namar pakirimon huapeho kami nonuloson tangi matuhata sahaponon nama ragam yak kapasu-pasu toropi do pamuna tu akatiki naneng ro asa boy mo se ubal kasiano nakaulota lau juwo muna hamian nomar las ni ro atu akatiki naneng ro jadi songani manang boro Gabe. dilas ni ro hata nauloho manuturi nyo nakapinupus ni ton dinamion penggeng maho satu sormatua torok papoparamu sonang soharibu-ribuan tok katiki tiki naningro ape horon nami mauloson hata horon nami songon hata nina tua-tua asa boras ni inggir-inggir tiko bulung nai rata-rata Tuhan ta Yesus mengiring-iring kamu nama masuk-masuk amat tanah martua dia tapi homa Bangkot dang nai.
Songonope na boy tarpasahat nami dalannya katangiang don asang giat tangi debata tuaka ari-ari na mangihut api horon nami mauloson asa toho halakon bagak namar hamaranggi namar dongwat tubuy baju musikna lagu huria 512 haha anggi roha musude ta arah marong atau di dalam Yesus tanodo laut asa marsado peparannya kena berupon Baik namang, baik. anggi roha musude ta arah marong atabe anggi dalam jobe para tu jolona dongan musude Aras. Tang. Jumbo mata dok mauliate dulot tadi bagasa sadarion bohita sonang sohari boribuan. Mauliate. Terlumu bima dilas ni rohata di bagasa sadarion. Dinong di patakok kamu. Imasarik sarang ginaw pusami tuba tunapir. Tu ruit namar lapis anggiak ma. Tujolono dia musaluk napo paranah. Saya marlapis matotong akadihaga bion. Hasangapon parhorasas. Dia musal hukna dia kapo parana anggi matangya mata di bata marhiti tangyang nami tulang muna anggi matu jolonon saya disahapo batu hatta mamu terlumo bima dia kapo para muda situ buat anak saya di tu hatta matu jolonon marhiti tangyang nami nagabi tu buat anak naso tuwa boru totong mamarhiti tangyang nami disahapo tu hatta ma nagabi tu buat boru dia kana somar hasohotan dia kana ung dapok dia kau buramar hasohotan saya di batu tu hatta makarokap itu dina sok-sok ni karing parsikolaan saya di dotu hatta maka besok dia kabar karejo saya ditabay kapangkat ateh di bar 33 saya ditabay maka pangomuan alani ma di haroron nami basa tikyor maka lakas di gojo jo muna takas doy nak kaninong pinasahan nami ima ulus na gadya ulus panggabi Tuhan musaduk na pinoperni na pusami ima pupahala doli takas doy itong mamasumasa materi bata saya gajang mabarita gabi gajang mabarita horas lam tutorok nama peparamu tujulanon peparan do pusahala o pupahala doli so torok ni rabu nulosi akamang baru lai bere na burju tuk songoni pe noaing ulus na bahu pasat tani ba las maro hamu majalo anggia masong ni do ina batua dia mu peparan do pupahala doli asa jongjong di ulu natap dopak tapahan tujolo anon dia mu saluk na peparan ni na pusami saya dapat makan duluan Jepang maafkan ajinala silo putih mahami raja katai hata tapat molo opung muna baru tapu bolon na baru nami gabe doi itu bohoni do toluan ala di partikian non rapat marlas diro adon nyak kita bolo gabe siap puda pe parjolo manatap sian dolo kia teh pos dorohanami sarupa dohamu huberek kami pinopar ni naburu nami siakangan pinopar ni naburu nami si nomor 2 anggiat toho habu natulu songod dalin natulu jalatong do paingoton nami hamu dang boy dang sada hamu dia katikina dang boy pilito muna sudut do tarobo muna tunasik ikok kamuna do molotung pediaka di perjalanan ningolu adong doi dang adong jolmana sempurna adong doi nasibuan dalanna adong doi konna marhataniku alai pos dorohanami ate opung muna manuaing hamu hami di sebagai partikiano dan boy dang memehonon nami naulina denggani pasti dia katikina pajupang do akan namar pangoloi dakusat jadi bolotung songoni pesikot dia kahata siak kami dan yang katang yang nami hata horon nami masongon hatani natua asasa amen nasolu tinogu di ben hole natu botean leleng matok kita mangulu horasita jala gabian songoni mahata siak kami ima tulang mamupus opu pahala margata pubolon mauliate ma gabi hami marsobo yung sobawa si tuwa do pamuna sa jari pa sa pulusada si Mazunong molo tukola soba namin pe naho pa sa hata mi marado po kamuna di oput na parjolo dang sudah burung so sa kapalia
yang sudah ada do pasahato tu raja ne hula-hula molope di pabenan di akan susadia raja nami opung dulu baru mengarade mahamunang berhak mahami marda patok kamun amang nama lo baca pedang soba asa berhata mar soba tu ado pan opung dulu baru nami dapat to namang ya bawa sita sudah paparani opung pahala sudah paparani opung pahala iya Sabarri takbudolo oppo isi baca lo tahu dong Allah
songone makopung doliopung. Kok doyat tong nomor halto. Dulu doyang ko nomor ruwiat. Horas mahami atong hula-hula muna nama jalo. Tugada nama di hamu sikak ni amang buru nami. Tutu. Songoni mah hatamu lihat dan nami tu hamu si rajanya amang buru nami. Gabi mak dus marahata tulah akopung. Tahu jungi mah. Oh lo. Gabi majalah horas. Jadi amang nama lo nami. Gabi emang, gabi. Didok nama tua. Di tahun na tio. Bina tu panuhatan. Asabai damang masih titui. Las padung matu hasahatan. Horas. Iya. Gabi. Jadi sangat mak. Sesuai do tengkoraja hita marsi pangano jam 2. Sauna hari jam saya hurang 5. Jadi naroha na tua-tua ni hutanami raja na dinapok bodo berate sada naik raja ni hula-hula marga siahan. Unga dos marohata. Jadi songani madi hamuna tulang nami marga siahan raja ni hula-hulai. Pertikian aku pasata mitu hamuna karaja nami tulang radeha midison mazalo haroromuna. Horas dia hamuna tulang nami siahan. Doho akana tulang urju. Horas. Mihu pasahat tami majo silua nami ala pesta hudul dohi dai rohak kudak pala totor honon nami parbuepir. Allah tulah sangat dia mewenam. Terpasak tamu mak. Oke. Pasahat tamu mak. Dos rohata tulah. Tertaruh kamu mak. Pasahat tamu mana tulah kuti-huti muna. Diari sedarion masaita manangi ako kamulas marohanami dihubuah kami ma emena maludu tangyang nami tutuhatai anggia maludu di hamu hasangapon hamu raun hagabiyun Maula tutiki nanengro molo tung songonipi oti susadia na tarubuah kami amang boru tangyang nami ma tutuhatai asatiti manatinoba golang-golang pai pangarau na mula songoni pe oti susadia tarubuah kami emena maludu amata di batama manggohi pasu-pasu. Ang gia mali olo itu hatta pangiduan muna do tangiang nami. Tu jagar namahamu pinoparni opu pahala sa jala jagar mahamu tatapod dulu jala mangalata mahamu tatapod tao. Asa marsi patudu ma songod dalan marhapias songon napuran martudu-tudu mai hamu anak gabe dohot boru sorang paso-pason ni amat tadi bata. Atong mandongan itang yang nami dohot perbuepir nami akamang boru hubuah kami do di hamu ulus panggabe jala ulus paniari. Anggiat gabe hamu tutikin nang ro jala tiar dala tujulu tiar dala tujai. Atong radima hamu majalo. Gabe tulang radihami. Perjolo tangi hok kamu ma. Allah tulang. Pitu ma jo perjolo. Iyan akon ni opu pahala. Dohok boruna. Tormerberis sa muna pitu. Besede rohanya kana hupu puson. Di paso-paso tu hatta. Tu gabina jala tu tiurna pasariana. Baik ma jo musik na hupartusi. Baik namang baik. Berbuat. Ya, bahasa Alhamdulillah.
sialas ni rohamu bereng mulai sian na pelita ka betu pertama hita ceolan na mekel dohamu mamerengau. Ido. Seheranau nama upung mo na utapakan. Eh, Atong tangi aku tutuhat tai tutiki na nangro. Asa di paso-paso tuhat tahamu seluhun na kana hupupusi. Ditabai di hamu habisuhon hamaram do hagabeon. Atong songon nidok nina tua-tua madokonokku di hamu na. Asa dina tiko kujur ma di juluni tapian. Manang na tu dia pe hamu napi itu mangalaka. Totong mahamu di dongani Tuhan. Amang nama lo nami. Iya. Asa hupasahat tami dalam nitang yang nami tutuhat tai bai musik na hopar tu si. Ala. Horas. Lanjut tutulah. Ay gurang ma boru manulang, boru tapu bolon, Boru siahan. boru siahan, boru siboro, dohok boru sileban. Baru sini Ape aja. Oh, ape nak sarong dapat tonang gosera. baru tanggang peta hoboi. Imana hono kok ngaku hari bisa sampai tu boru sileban petong tong do halas sonon nami. Ala. Jadi songono ma pahopu hasian. Masailas doro haku bege beritam ala saitong do didukuk ko omak modo akabang modi ulauta sadarion. Sialas ni rohanami gabeju masawati ala sodawat roka dopeho. Ai. Oh. Gabe sukut vilala. Jadi dalam ditang yang nami do bere itu tuhat taida asama kira bosian na dau masjousian na zono di roka ni todim pasu-pasuan ni tuhatta. Dohla manangnya ko dohami tu tuhatai ko jolo lulu amu do da tungga biro sadiri da. Ola tangi yang do bainon di opong. Jadi atong do konoku ma songon di do ni nama tua takido walang galinggang do garegi. Partahi maho jala ulu walang di paparan ni opu pahala. Jala totong maho si buat dame. Ulason. Musik. Musik. Horas. Gabe. Atong bay musik na ho bartosi. Horas. Lain nami nahinan Martino do hodo nasida. Sada mau tu satu lain nami na Martino dohon nahinan utusan masada tu nama halaki na Martino dohon. Opo Kristin. Dang opu Kristin opu pahala na Martino dohon. Oh, iya.
Ima dinongdus rohamu patu-patu pahod las merpungu hita dan sadarion atong lam tutikin naneng ro tu sadana marohamu pasu-pason itu hatai lam sadama ciulau ta tutikin naneng ro las marohamu naporuda nama lo nami bae musik naho partusi. Iya, lain amang. Oras. Iya, lanjut tomatulah. Jadi molo ingok ma pakristiannya ka anggim nasoro do akai botong. Galup Bangkaul. Gawe tulang gawe. Asa tiuma ay di sumur gejang ay di bodar. Matu tutul. Pinitani ulau tasadarion pasu-pason itu hatta dihamuna saluhna hasuhuton si gejang umur. Jala si torop pinopar. Matu tu. Kupasa hatami ma tutulang nami si tumeang. Nah. Gawe. Hata-hata nama dokon totor ni halak dona subui totor honon. Tidak. Molo hatani halak bodoh hata honon. Apalagi hatani tulak ku situ meang. Oh, lah tulang. Wajib mah hata hono ku kamang boru. Gawe tulang gawe. Di namar las ni roha hamu manggokon tulang tas itu meang mas tailas roha nami. Matu tulang. Sian nasa pikiran na do tolak ni guguna di suka-suka marotu hutat tahun. Matu tulang. Laho pajagar ho kamu di ulau tasadario di napadakok saring-saring ni na tua-tua muna hita tu dulu natibo batu natir di hari natuari. Dalam nitang yang nitulang nami tulang tas itu miangon perhitian nitang yang na alabi itu ma poparan ni naibaringin ni botokku pitus sama hamu jong-jong. Oh iya. Manda botok kamu. Oh lah. Tung songo dia pe di haroron itu lang tas itu meang songo nanokoni bonus dohi dan asalilingon. Alai dong do tuhat tai bui hita pajuk pa di baga salas ni roa. Matu tulang. Atong dalan ni tang yang ni tulang narubu tama narubu muna marga situ meang. Asa di dongan itu hatta hamu dinasa siulomu. Zala diramoti hamu dinasa pardalanan ningolumuna. Asa binati ko kujur ma di juluni tapian. Manang natu dia pe hamu mangalaka di sima akadalan di pasarian. Musik. Baik nama musik nak. Tuta bala tu jabu. Hata ni pasuna uli pasuna na nga na pinasa mo na apon na may nanang martongan ni jabu. Atong ibaga sa tikaw nilas norohan namin. Nang Roma kami marsabojung sa bahwa si tuwado pa muna sa pulo jari-jari pa sa pulo jari si Masusung. Tukolas sa panami. Pero pa sa tami las rohan ni badan. Uli rohan ni patodem muna. Di do oputan na parjolo na sudah pudung sa sakop pa dia. Dan sudah ada do uhupa sa aton nami. Raja ni pamorom muna. Molo pe pampenan nami na susadia. Gabi. Orang rohak kunak kene.
di berenami opo Gabriel na kaningani na pinirtinongos nito day namin ang tapatakohi ang matako akapar sa ulia panggawi at hamuto tikina na yung ro. Molo din na sa haliharoro nami o ka amang moru las maro hamuna sa luhuna. Asa binauli sa na din gani. Gabi ma, atahoy sa lahabi. Atamuna na aman na tuari do amang moru na huda potok kami sida tuchut si pasoy na om matutu na om malako na lasong ni mahata nami di hamuyan ako nami maregalo banggaol. Di pa na muna na. Gabi masalah horas. Jari-jari pa sa pulis sa Mas Jujung, ima sa panalaw pa sa aton nami marirepot lang nami. Gabi. Abang namalo. Gabi ma gabi. Asabor hatami law manobarajan ni hulu-hulu na birong nam. Isa mahutulak. Diam so. Isom mau. Lok mau. Parjolo partogi parpudi ba.
madi de batas suang songon na punta na parjolo dak sudah berusaha sakop palia dak sudah ada do uhum pasahatu mara de perraja de hula-hula molo pe pabena na susadia akar raja na mitulang dohot tamu na tulang tuk songoni pe martangnya kamata-mata de bata anggi Allah da tujulan nari saya dilihat di hamiga benanula sinur na pinahan iro opunta na parjolo asabakok do nomor hatulu nomor rubian horas raja ne hula-hula na mazalo hipas mahami pamormu na mangalian. Gabe mahoras di Banggaul. Asabi didok na dua-dua tinahuai tio bina itu panuhatan. Main mandi hami si tio laus padomu ma tu hasa. Ya, ya betul. Ya. Sama dua kali. Jadi sonari tikyok kurang mau tik naik jam 2. Inaroha dihamuna na tuan nami raja nani dapat sesuai dengan tongkor raja. Di jam 2 kita mars pengano paha akan ada tuan nami ngaboy talak. Nan sama tu mas tengah-tengah. Roha tangkang dek sini dia kidi sini dia. Bah, maka kamu pasate. Akan asa mangani maratusan. On adong do di patu pahame ima songon sulang manang pinggap panganan warna pinggap panganan mak. Na perjol sehali pinggap panganan pasahak matubonani suhut. Sudah masuhut saya ada. Pinopare opwe. Suhut saya ada sudah nak. Pasahak mak. No. Okey. Na paduahon dihitama di pinoporno putta seraja lubang kaul ulau no sonari di siang kasana. Pasahak mak, saya dapat jalom mahita pinggap panangan manang sulang pinoporno putta si angkasana na 10 sedai. Ba pasahak tu amang tua pinoporno pita pasir riau. Lubang kaul. Dangadong raro. Si raja na bolon ma, si raja na bolon. Sulang manang pinggap panganan. Bajarahor. Dia bajarahor rekening. Okey. Lupa batu ni? Oh, bajarahor ma, bajarahor. Nan. Pasahak mamu saving kapanganan di dong amar pada namin si hotang. Oh, ni adoy mana na. Pasahak mamu saving kapanganan mana sulang tu pinopar ni opito ko si poholo bagariang utol marukali si tumeyang. Dia mo. Okay. Ima dirak ka naman rong tu pinopar na raja na ipos-pos. Jadi pasahak mamu se naparjolo sahali ada orang sesahak tu baruta. Tabay majo naparjolo tutulang si bolon opung si tapu bolon. Sulang tapu bolon. Jai opung si manulang. Si manulang. Pasahak mamu saya tu raja ni hula-hula nami pertali-tali si borok. Si borok. Pinggap panganan manasulang tuhu sinaga. Pasahak mamu saya tu hula-hula nami si tanggang. Si tanggang. Isi dah berazan hula-hula tahu nang tinggal. Ingat. Allah tulang naro si tumeyang. Jalap parah. Hula-hula marga sagala siat tulang siboro. Sagala. Lana tutulanga. Sagala siat tulang siboro. Pasahak mama se tunaboru. Parjolo sahali panopisa ada. Naboru nami. Idea. Nya. Pinggap panganat tu naboru nami si panopi dua. Nyon, isi na panopi dua. Naboru nami mo sa ito nami panopi tuli. Panopi tulu ito nami manang naboru nami. Ay dia ito. Na pasah tu sa. Pohon pas-pasu siat tuhatay may marhitetang nami. Asa gabi na lautabalas ni Roha di tonga-tonga ni keluarga ta di tonga-tonga ni keluarga muna. Jalan makorol las ni Roha may di tonga-tonga ni hutatta nang di tonga-tonga ni Horeatta
tuk songonipe di haroro nami dongamuna sa huria dongamuna sa ulaw di inanami inang borsinaga manang inang si Kristin las marohamuna say pas-pasun itu atay matatong namadadapok kamu jala marhite tangyang nami natoktong do hara rohanami dito atay naikon baloson nama salu na naik ko pasaton nama salu na diak kapinangiro muna jupang nanijalahan dapo ni Tuhan ima songon hata siya kami siya tonga-tonga ni hurata do siya donga muna sa ulaw perhalado kay pisiotang tu hamu hasuton bolon hasuton nami sidok boti mami bulatema Maulatema di hamun. Laksi manulang. Raja nami tulang tau duti maulot tak partikiano sonari nama Tuhan. Hupasahat tamit partikia Tuhamuna raja nami tulang opung doli opung boru asa rohamuna lao madapat tonulaw non. Ima dihita bona tulang marga si manulang. Laos songon ima hahaang ginami dongat tubu na adong di huta si hotang nahor nopon asa rapita law mga dopi amang borut taon di ulaw noon. Songon ima dohot rajai badjaitan padan nami dohot buru nami. Laos songon ima dohot rajai hahanami sian si raja uluan salu na romaita rapak kita aka amang tua. Jadi romaita asa ta dapat ton aka mang baru tau beretau. Nami si manulang. Uluan nami may jaluluhonon nami may sonari hompar tulog ta sa daryon. Gabi na. Atong pay mamakatahi tamang boru. Gabi. Asa sungon na pasahaton. Huti-huti niyak ka na tulang mo. Jumulo mahulala. Huliat to kami ate. Gabi tulang. Atong parmusik nami. Gabi gabi. Asa hudabotok kami na boru nami on. Iboto nami on. Pinopar din na boru nami on. Mana. Bajo godang na si totoron nami asa marliat tami huhut pasahaton huti-huti na ibuan ni akan at tulang nan. Dapat ton parmusik nami. Yeah! Baru nami asa sarohamu nabi doan ni akan tulang tak. Narohalas di pasahan. Jalo kamu kayo to nami. Iya, jalo hamu binan na tulang tak. Iya pasahan. Horas. Marliat di pogo ni alamanon. Marhite-hite ak kaulot ta sadaryon. Abang baru. Gabi tulang. Molo tong songon ipin ak kinakahuti-huti na binuan niya kanat tulang munay. Ima di guari songon ada na julu eme na marludu. Gabi Asang dia may marurak tutoru marbulung tugijang. Mangerbang may tu siamon songon ni manang tu siap birang. Laos songon nido nang sidohonon nami tuhamu. Marhidei di ulaut ta sadaryon. Nang pinahehemu namang buru nami songon ninang nalay nami. Ang giyak matong songon na tua-tua asa gabi hehe maka nauli dihamu hehe menang akarejeki
Songoni manang akahajol mau na tong amang buruati. Matu Jadi malotong songoni pe hatana jepe jona tardok. Kami marerepok kamu saluhu na amang boru nami iboto nami nang bere nami salu na sidok botim hami. Maula tema ditulak ko doho na tulak ko opung Dilas ni rohania ka boru nami nyon ne. Do pariben nya ka berekon. pariben nami. Oh malotong sosahat do pe ne. Amang namalo neng ro pariben nami dapat kami. Jalo haror di pariben tahoro Iya jalo. dapat. Bye bye kodang nih. Nomor pariben ini. Iya. Lihat tu pariben. Iya. Aras. Mau lihat tersemat. Jadi songoni memang baru enggak. malotong manang nasongod dia pe na pinasa nya kapariben nai idok na tua asa titim mana tinopa golang pangarahu na malotong songod dia pe na pinatupan nya kabaru nami tuhat tama namang goki pasu-pasu atau memang baru asa roha minak kiningan songon na pasahat to perhitian di pasu-pasu bay magorana. Wah, mula tema dia mo ang baru nami. Enggak betul lah. Perjolu sahali pasat tami mazo tutubuni abang boru nami na pitu. Ima duhot boru. Tubuh ni amang baru napi tu doh baru. Oh, deh lima. 5 masuk na. 5. Lima banyak mana lima? Ala. Gunga kan? Ido kan? Ala. Sada 2 3 4 5. Enggak. Iya, 5. Oke. Nga? Asa tapang ido musik na nga? Enggak. Atong na malo nami. Di nanay pasatulus mahami tu akka lain nami iboto nami. Asa bedamang majo musik na partusi. Tok damang ma. Baik. Lanjut. Over kami pinoparni iboto namyo. Waluma dohot boru asa marberis mamuna saluhna asa iboto kami. Kalau nami asa ulu si kami bere namyon asa bedamang mamu saya musik na nahu partuson. Iya, dapaton namang dapaton. Jadi songoni majom siang baru saya dong maka ulon na ulan na ringgan. Maula itu lah. Nalau si ulon otta. Asa boy upahir kami non manang na tabana mang songod dia tu ringgan na haduan. Songoni ma si pataban nami. Ulo apala sa derion. Gabe Betul betul. na ipe na buo pasat tami jo balas maruhan. Maula itu lang. Pasat tulang mak. Atong na malo nami. Asa pasat tami ulus ni amang boro nami asa bekaw ma musik na partusi.
tulang. Niyon arong dulas ni rohanami amang boru. Tu naman ni royak kaulaw non. Lasram namang boru da. Alay, umay rokot tulang onak kaning tuksong ni penabuhi terpasahat tami sikok na. Nga sikok bisude na. Tuak kabere nami di. Da. Olo amang boru olo. Pasumarawam. Tuak kabere nami do taka na pinupus nito dini tulang na ini. Oh iya. Olo olo. Pasu-pasu na siya tulak kadudang jalon ko jalon do maulate matulang. Hujalo mak. Kasahu pasatami sila sendiri nami tu naman ni roy ulaw non. Dapat top par musik nami. Iya. Iya. Olo. Ih, dokter haul amang boru. Horas. Maulate mak. Lanjut betul. Inna rohanami molo taringo tuak ka perhitian ni pasu-pasu olak ni ina majo. Molo tunga dong akaulot tadi hari na marsugot pas marohamu pasik kopon nami doi sudi. Jadi paima jumbulu huselin sa kami mapakatayo na sa husiuk kami ate amang boru. Jadi songoni molo tung songoni pinakining ito bere nang ibebere namin sa luhu na ulos na tarpasah tami na pala ditikyon. Ang giyak matong mangulus ito di ma siat Tuhan di bata las marohan ibadan las marohan ito di nakiningan ulot taon marhite-hite na pinatakok muna amang buru nami songoni nang lain nami ang giyak matong siya 17 taon sa ila mo takok maka nauli idi hamo nang takok manang kahazon molotong songoni pinatardok kami apala ditikyon sidok boti mahami ito aka bere dohot akan na buru namin malutong adong son ni masidon namin mulihat mang buru Maulat didokon na kiningat tulak kuna burjo na yung roha mo mamohol-mohol hami alay pangiduan nami ala nang rodo hami marsobaw ujung tuwa pa mo tulang songon ni dokon ni hatay na puto na parjolo na madapa utung mazabar di haroro nami maano doho pohol-pohol muna hujalo hami songon ni mapangiduan nami parjolo tulang maulihat mang buru ale tagam so ujalo hami asaw sukuk kami juga ka nyo ka anggi mo na te gabi songon ni madihita songon ni mapangiduan niya mang buru nakining taringot di tortor boha dus marwata Ahmar sobat tuwa pa muna sa 10 jari-jari pa sa 10 sadam si matjujung tukola sopa nami pehubak kami raja dami las marohan ibadah nuli manang rohan pertudem muna oput na parjolo madok dang sudah burung sasakop balia dang sudah ada doh pasahaton marada por raja ni hula-hula molo pe di pabena tuk sesadia di pabena nami nonna sesadia las marohan ibadah nuli rohan pertudem ni rajai pedang sopa ya oh iya holas kita holas
gabi mang, gabi. Asa tinahu pamumul na tiyo binan matu panuhatan. Dapat to mamang si tiyo, dapat do mo matu hasahatan. Ya. Paano mang terus? Pertikanok ko pasahatami. Tu hula-hula partali-tali. Hula-hula na poso maosaw nari. Margana asa raudur hita mga lusi jojo na mang baruta. Las mangiho majoon nami dong sa padan nami habiakan. Las mangiho joon nami dong sa butuhan nami purba. Mangiho muse dong at tubuh nami paparan dito kasi mamora. Mangiho tu lupa raja dong sa mundar nami. Asara saudura kita mangadopon amang borta. Maulate. Nabi 10. Dia do. Pate. Oh, saping nami. Ay dia kang borbahoy. Ito resoko kang. Ho. Siabrang ni. Ho ihuton. Lasongan ni mape. Mama tulang. Tulang nami isagala. Ito ni inang tua nami borsa bagala na manumbuon o pukirti puron. Sabari sa kamu ina unang dang magoy amata jauh ne. Ito riuton, idia palimay. Ya, pajolo jo. Masuk jolo. Pakai serjotin asa masuk pabeslim. Udi dong museo. Riuton. Pajolo jo ni dua nai. Datu paruto. Cibro, girsang, tarigan, todang, tapun. Ujolo hami, apara, hoi pudijo. Pama tugu-tuguro. Neng tomon nami, tugu-tuguro bajo kodang na. Tulang udut Inaroha nami opur modang pajolo joson apara ngau pukabe ngau pawobe nang saat ita ipogunya lama namang groto Mauli ate di hamong boru nami. gabe matulang. Inaroha alam ngamar pugu di alamak kami tulang muna. Oh la tulang. Dari gamba do hami mangalia gabe amang boru. Padok muda tulang. Nauli. Oh la. Inaroha pa niyan isomma mangalia jo hami ate. Oh la. Karena hami nama. La isomma hami ando nate pasah boras pirak Gabe ba matulang. Jadi nama lo nami. Gabi bang, gabi. Asya mangalia tulang. Tulang ni partali-tali. Bajo na dinggan-dinggan nai. Gabi ya bang. Iya. Horas matulang kami siguro. Iya.
Udut itulah. Nami dia madihaw panggabian, dia menang parhoraso. Matututulah. Nah mangihutusi udutan nami mamuse pada paso-paso dia yang baru. Daw. Sungguh dia pe. Arong doh ber kutu-kutunya kana tulang dong. Iwek ko re hata anak kini. Oh patah haton. Oh, Jadi semua ni mati yang baru. Oh, lo tulang. Tekas na menereng muna boraspir na ni buwan niya kana tulang muna. Gabi tulang. O ti do balagay gulang mapinasuna. Matutul. Hatan nila suwa na madokon. Pirma pokki bahu-bahu pasalongan. Oh, lo tulang. Saluhut nga mong hasuhuton. Pirma to di muna. Tong-tong madong pangamungan muna. Matutulang. Masaha ni boraspir ang baru. Maula te madi hamuna tulang namin na berjunat tulang namin na lagu. Doho sudi mo lo tungarang buka maka periben namin ison wang saluhut na. Malah tiga orang mandi pasahat roha nami tu mata debata di bagian sekahi pason dok lasi roha doha moro mada putok kami di ulau tanah uli ulau na dengganon langsung songan ni matu tu nak keningan di buka mudo boras pir agiak masih roha na mata debata saya firma pertodian nami songan dok konde putu na perjolai asa fir poki bahul bahul pasalong firma pertodian nami saya luju akadalan di pangomong alai rezakku tulang bahamar honokku alai ko pangirokku dos pangirokku nya tulaku rezakku na burju. Anak ni raja dah jalan si batu adat di bagai setikyo roho masih hol hami di pasu-pasu pangirom musa nama tadebata marhite-hite pa benammu molo tung adong ibok kakul nya gajang hitorok rabu ima ho pangiro solar itu ho tulaku pasato gabe bang baru gabe dauli ada sa penortora do hami do tulang nami upasanga pame do na sida apalagi tikyo na te gabe bana tulang saya tahu boraspir na biduan ni tulang nami i. Saha mahu tulang, ko kaboraspir ta tulang. Gabi jalo oras naman jala gabi mulai tugerang madihamu amang boru gabi tulang. Jadi alam ni disodo nakinunga radido hami dison ima hami tulang marga segala. Oh, tulang. Alung nga di pasatami nakin ima boraspir. Asal pirma hamu salut na kapoparan niya pung Kristino. Asa Tuhan ima Tuhan debata mama mandongan ni hamu salut na. Maulat. Oh gabi. Menurut terhami di dongan buru nami do. Oh lah. Jadi namang hutusi. Asih tahun na sida jo songon boraspir na ni buan na
tua kapariban na. Oh, pariban Amo nami. boru ate. nami. Oh, lo. Bere nami sa doko kamu hata Ay, muna. dia, kapariban nami. Na mga letik di hami ak kageleng na manang napiga marga pi hami di son sadahata mahita kaya keburu ni dia tulangon ate. Jadi songon ima di hoinong di berek kodo hami peparan di perlebukan onate. Molo hami nungatung las rohanami di ulau na pinukamon di na pasaha na toraso rak doa ke peparan monino. Tanya komahami ka anak ni peribambon asabo itu akati kina mangihut tami songon na pinatupamo dia kana pasaha no toras. Rodo hami sudi peparani da tulangon mangakupi dalan nasida madapoto di ulomo adong donok tong hupa punguhami akayana kamu mauli tu sawotiki ba belgama pinasuna di hamu sotong berek kamu di pabenan nami ala berek kamu ma las ni rohanami rak do akada tulangon tu akat kinamangi utate ala ni dohono masong do nama tua sisi do natinopa hudung les ni rumah tung songon ibi papanin nami akka anak ni paribamu di batamat tong manggohi di amu akka pasu-pasu imahata nami tulang Gabi, malate mak. Marhiti ulus do rabo bang baru. Gabi tulang. Jadi mahamu isi uduhan. Oh, lo tulang. Tatani Jadi- hapadok ni tulang tak? Songon ima tawa nate. Gabi tulang, songot dia mah tulang atur hama. Parjolo sahani. Mangarade maito. Oh, Opo kritin anak nado boruna dohot pau pupangguari. oh lo. Berarti sia. Anak nabo. Neng pasa ulus mahami. Tu naboru nami doho ito nami di sodok bere nami. Asisadala kami doho di namasa sonari ala parhuria doho hita bay majo marulupo to diki. Baik. Iya toh. Iya. Oh. Adik. Lanjut tuh. Ngani alama muno. Ah, lah, tulang, Namarapang lah. nomor jolom. Roma mu majemput. Asal Ah, kita lah. kudang na. Ala. Benom mu do pamintaku. Ya ibahe mo lo. Perkocian. Anggo sarong do. Meper-meperan non. Oh lo. Pita kudang tak. Lihat pita-pitana. Tabay na malo nami nahopar ho sinakin. Dapat ton.
panuido ang konoluja. Alani upaloja. Marlabado naloja marupado nangiluton. Amang buru Gabe tula. tar ihutom ma uduran ni papumon do ipotomon asa pasatami ulus na parwo. Gabe. Bama. Udah. Boru mo sudion. Iya, boru mo sono. Olo, aseno to sa boru. Iya. Olo, au. Olo, gabe. Namalo nami. Ida, sa boru sudi. Tiop. Nga mangarada ita. Namalo nami. Alaw nga lasro nami ngaradebe ito nami zon paupu nami siya nana do siya boru kami penga mga rade zon asasa pasu na uli pasu na kurangi asa ato ipurma kurak sudion do ito nami on sari matua bayan godang naho parusi. Baik, dapat to naman. Unang manarita kamang boru nami. Gabe. Padua tikina kana uliak kana dengan jalan na lehet. Sonari upasa kami majo hutulang nami marga sagala. Mauli at tulak. Sekaligus sa amin no masa pasok-pasok na gudang yate. Bama telah. Udah kok. Oke, lanjut to narang dapat tulang. Amang baru. Oh, lah tulang. Isok kita sudah. Maklalo tulang tak? Ini awal. Sudah tisau. Yang sudah aja hula-hula. Idea. Iya. Habis. Roma anu tulang. Iya. Tuhan. Iya.
kami marsobat wadapan ni raja ni hula-hula dami katulang marjubut na burjunat tulang na lagwon. Aladang adong boy terbuak kami sopan nami. Bay no mo makodang na arba mabay. Dang adong ahabay non nami. Bay namang arba kodang na.
Kalau nami, asya husik kopi hami tortor nami, baik ma godang itahuai tio di baik penguhatan, baik masih tio las padoma suhatan, las baik ma do soras na. Baik nama. Ada dua kali orang. Di hamuna raja ni hula nami. Narohan nami ala saat
mana sian hula-hula pazukot sinaga do sitangang buhay na roha do sumaroha sa retortor mahita buhado. Alang nga disok kita pungu, tatur ma berisata. Napatu ijolo matong. Nga siap be? Nga ready? Bado? Ala ni ido honon nami mga tuhamu, asa hupas hatami akka hatana uli hatana denggan, jolo par jolo ma, hupas hatami huti ni akka inata. Sangan matulak ko na urju, jolo hujalo hame maharoro mo na datulang da. Amang namalo. Bajo ko dak pano sa huto-muto mahame rajan ni hula-hula namin sinago. Iya. Kami pelas dorohan nami merindahamu hipas dohamu saluh na udah potok kami dito ngani alam munon. Ala ni ira jani mang bro. Gabitulang. Naing pasahaton boras pirma hami tu ado pamuna. Gabitulang. Si donon nami di bagasan tortor maho pasatami amang bro. Gabe. Diamu nama lo nami. Bek kamu mani hami godang mula-mula godang sopa do godang liat. Titik kina mga liati tapasa ma harbuin na tabuan. Baik damang ma. Baik. Mau lihat kami tulang. Ibu tu akan natulang mo domar tonun. Oh diurat, iurat ade. Pasahaton nami ma, ima ulus nagajangi. Oh lo, ada orang si pasahato tulakku, ada orang neng dohonokku. Hamu sudah na raja ni hula-hulaku tulakku si metuakku. Tak sudah hamu raman ada. Molau margaku lubang kaul, nama ngalapau boru sinaga tujabun sinaga. Walak boru di sinaga tujabun di lubang kaul. Ima namar sodu idahaku Arya Borni. Jadadak dia gudang na 10, 5 anak 5 boru. Jadi setelah seraku
marsima tuahon marga sinaga. Alanyaha parninggala si bola tali. Sada si bola pining, dua si bola zori. Parhela pinasing parvoro si moingoy. Na jawab pisik moing ala remeng. Ido ang kono di jawab. Ido baru sinaga. Aino pahalah yo remeng dol. Jadi maulate makatulak ko doh tamu na tulang na burjo kasi metwakku. Nakiningan nung adibok kamu harbuay pir. Harbuay si pir ni todi. Asima tuturo hanya mata debata merhite-hite harbuay pir na binuang munay. Pir maharatu pining momo haratu tubu. Horas dihami todi madingin. Horas manang doh todi matugu. Jadi alani makasi metwakku. Di bagasan ulot di bagasan saudara nung adido koko nakiningan dakolal perspiri buanomo. Hami pe di salorohan ami may. Mangido pasu-pasu maho siya nabat debata marhite-hite na pasahato nakaulus tarok rabu ulus nagajang. Ang gia tol na tujul naris tarok pinoperhami jala doho si kajang umur. Hupasaha matikit ho tulaku. Gabi mang mi. Allah. Basah lari. Songonot tulang. Holat tu helami do nak doho tu borumi. Lari na inna do. Oh ido. Tu hela ngapas tiado ngetong borui. Oh doho boru. Nah baduahon tu Opu Gabriel do teh. Opu Gabriel. Opu Gabriel. Nah batoluhon Pajuluhamu tu sok kursi nenat teh. Pailman. Pailman. Nga Aisi. Namangi humuse tu si Joshua. Baru namangi humuse si Gabriel do akai boto nama. Gabriel doho itona. Imaso sanopas gajang rapuon. Iya. Lanjut. Namangi humamuse gawe tulang. tu ibotoni helanami. Semang boru. Gawe tulang. Persanggoman ma tu haha anggini Opu Gabriel. Oh. Ay dia hamu nato lunarosian belawan. Sian. Baru ibotona. Ala. Ay dia hamu natulu rahmatun. Sada mahmu majalo sada fajalo kamu natulu. Nabaru nami nasian kami.
do manabi-nabi muka pargelengon nami. Maula tutula. Alani imar baris mahamu asarohami lao mamohol do manabi-nabi. Rohamu boru isude tuson. Asa Jadi itu dibutuh. lanjut to matulang. Jadi adong lima non ipatupahami ulah solong tu keluarga ni naboro pung sahala sada may no tu naboro sada may tulay ku do ibotoku sada mamusay perwakilan tulay si Gilman dolay si Joshua sada mamusay tu iboto nami boru dungi musay tu ibebere nami ma naupati tujulo ma ibebere nami naupat. Lanjut ton. Dilay ko rin bodoku o maharo namin lay. Toro do kami sebenarnya. Haling may patoro akabapa do opong pedison. Do taka naboro ng bapauda sudidang naniotang tadison di botoku. Ito tutu ito. Ito ko na Christine. Nagdari di po ito. Walon hula-hula ko may ito na suro. Di apalasada hamunya nito di sulang baho. Babeno nito marpangad jumaho, dia kaulaw na dinggad do sudi, hami ang kiboto. Iba pa boto ho dito, mangula do di huria nang di persikulan. Jidang boy terbagi waktu do dinggan ito. Alani, di sadaryon, rohami di son, las marohani ito. Nang dinaboru be, opung Gabriel boru si boro. Omaro namin na boru, las maroham. Nang saluhut na layko ng iboto namin di son. Alay dong sidohonok ko. Tiboto ko ng saluhut na, puparan niyo pong sahala, lubagaw boro si boro. Apong Gabriel. Alani, tarjo do iboto ko di huria, alay dang tarpili do be. Songon ulaw na mekmet. Tarjo alay dang tarpili do be ba na. Alani, napatulusoni ikon hamudo, keluarga ni lubagaw. Dugo kamu iboto ko. Le kamu semangat di bana. Buto ami do dang maroma dang marinang bayami dang marbapa bayami. Alani posro nami di like ku like si Christine sebagai penyemangat utama nang di naporu pe di so. Adorang sopa sa tami ulas solong namin na baru songon nero ditutua madohonon nami sa solus sahat di parbicar niari. Liling mahamu saluhut na po para niyo pong Gabriel Mangolu, diiring-iring debata mahamu gano pare. Matutu. Didok natutua mo se, pinatikon hujur ito pinitapian. Manang tu dia pehamu mangalaka po para niyo pong Gabriel, lubagaw si boro, totong madapotan parsauli. Matutu. Songon natutua mo se dono nami, asa ubuk din na sa sebulan. Napida pudum-pudum ni boro Samaria. Akahata pasu-pasu na pinasahat niya kanatutua ng hula-hula sa autonomo may bagas rohamuna di pasaw tuhat tadi bata. Imahata si dohonok ko tuhita sa luhut na ng tuhamuna secara khusus tubotok ko na Christine. Maula. Tikyo pas pargalengon namin na king godang nanang si benomu baik kahuma ima godang nami godang mamohol doho manabi-nabi bedamang ma. Tugas sinaga. Iya. Ombak.
Udut itulah. Nang berhatami marsobat wadapan ni raja ni hule-hule. Di hamalate harraha nami sude ulau sedarion doho pabenan ni raja ni hula-hula nami atong baing kodang na segala puji syukur. Ya, lanjut. Berhat kita pasahan sobat satu raja ni hula-hula.
hati Sada buat bolu. Horas. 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 Maulete partikyanon hukasahatay matuamin raja ni hula-hula namin. Dongan na poso, dongan na pamahita, sisuedo gora-gora ni dasida, asata pasahat akka siluan itangata. Maulete. Hupasahat ma Bekamu jusan lajo situ guna hutulis di tulang kami. pete setulaku. Ala dohot hula-hula arong nakining tinggal margasida buta. Nanomo raja ni hula-hula kami. Isang mabawa, isang. Isang mabawa, isang penata. Horas. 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 Apa sahato silonia keratulang niya ang boronami yung maha hami. Atong pay majolo musik na hubartusi. Iya. Iya. Isalay na tulang. Sina buta somma, sabara siapa? Sabara siapa sina buta. Horas. Horas. Oke. Itulah. Ima nego komodo jojo muna rodo hami hula-hula musida putar. Maulah itulah. Nakiningan di nama sialame nung panakotok kauma sarsarangi yang boronami itu. Iya itulah. Batu nati boy. Oh lah. Siang dia matang masuk tadi hamuna. Iya Jadi itulah. sonima dihuti yaka natulang mur nakiningan song tadok asar hono matong pirma poki bol-bol persalongan pirma to dimu juluju ma pangomoan Matu itulah. soni ma hata ni sidamu tarsingok muras pir Oh lah itulah. di soni ma dihamu dinauli nadenggan tabana adong ibu kami songon ulos pitu bulung. Oh lah itulah. Oh lah itulah. Jadi ala ashatan na hanya mendakon ashatan Oh na. lah. Oh lah. Jadi ala obat berek tubuh di burkina butari bahu si mahasatan na opati. Dia. Halaki na opat isi. Nek tibo to naman tu bere nami asabak kauma musik na hot disi. Songon balganiro nami diar sadarion imanong takok ang baro nami tu batu na piri manang tu
batu nanti boy ba balas sama rohamu majak kau nih. Maula ada tulang. Songoni mang buru. Gabi. Ngasih kok saya kamu sekolah matulang. Sehali mangalusi pianak ko baik kamu doh rajani hula-hula si tanggang. Asa idok na tutu matutu pirma poki balu-balu ma wasalongan pirma tong ato di muna lucu-lucu ma ato tulang. Songoni masawan hata songon boras pirsa kami hula-hula muna. Maula ada tulang. Jadi kita bay dong emak. Dang be? Ala. Rajani emang baru. Naboy tarpata pahami songon ulus. Perhatian tam yang nami tu mata di bata onoma rajani emang baru. Na barzolo tua mong na baru. Na badua ho tu hela nami manang le nami sigilman. Ala. Na batolu ho tu pahapu nami. Asa tu mersi ibu takyak kamu. Kamu pesongoni. Rohamu tuson. Tuson. Kamu petong songoni. Oma ijolo. Oke. Unga si sigilman udah piboy. Roh atong diselani. Maniku biata mana menebay kapaso-paso doho tamyang nami to materi batai patu pahami do songon ima ulo sitoro rabbi lasma bada muna do porto dia muna majalo urang iberek kamu dilenai alai diharoni hula-hula munai ma iberek kamu jadi amang permusin nami lapas sahabat ulo somahami amang bay majalo mulai jadi asa jadi akapangidone rajani abang moron nami takas bay namang mulai jadi ho iya. Itu lang maladong dope. Naroha to langsung sekali mau ulus solong ake. Baru ben nomor doko kata terus semen udah lah. Ala. Dari malatema. Iya. Nian sa tikyon. Boy hita amang baru malas ni roha. Gabe tulang. Diulaw sa darion. Gabe tulang. Roha mison. Gabe. Do baru nami, do beretta. Ala. Tuna sogod dia ben nonang baru na bo tarpasatami. Songon ulos solong. Tuhamu pergelengon nami biasa tikyon, songon na makuton margas tanggang. Las maroha muna. Maula tetula. So kata nama tua madoang baru. Saray na tutu silok pakarong, dua silok paubi. Tung nasara-sara pa no kamu ang baru namat jalo. Das maroha muna. Naksudiay mahamu dapotanun. Hebat. So ni mang baru saat ni hata siya kami so hata ni margas tanggang malate. Mau aparado ni paribamu. Takas do mersibom merkana. Alay na sarado hita di hula-hula tas tanggang. Iya. Alani na hudo isi. Nunga tung masagoda nga kahata na uli na rin ka paso-paso na pinasahan ni Rajani hula-hula taon. Asi marohani mata na martua di bata segong komu may martungan ni Zabu. Tusung mau si macusung. Tua may huabara muna. Jadi zong-zong do hami di son. Aparadoli ya kaparibamu. Kubuak kami do. Ya kaholong. Idok na tua-tua. Na tipis na sopala hataon. Na hapal na sopala puzion. Aray om madalan nami martangyaw kamata na martua di bata na mamukaulaw ko yari marsanga pula martuari pamit pa maso. Nang pasangan natoras suama hubatu na biru tabat na tibo yaka natoras tanang jumulo patorasoni. Say si pertanyang may hamata di bata. Jumpa di hamunan ni luluat tarida kan nazalah torok maribu rumah matakang majuara. Ano ko isa ko julon nariyon. Ari marsanga maun ari nagabi ihamu salut na yaka para kulmo baribakku. Alane las marohane kadamang hami mandolopi do siya paribamu kana namar pariba kita dinamamu kaulaw ko amang iulaw na dinggan iulaw na ulion na tua-tua ka birdo siya dairion na pura siya nakola ibibir dai na itolon na tabo asi marohane mata dia bata saya tu madi hamu anak si pasita bana ini
boru si paulak ko sa loza. Naho iya ada cara naho itos. Polo songoni pe hatana boisa kami na marpariba kita para doli las maroham. Alay adong otit nakingani abay main na si matuam si matuata na siya to banakin si matumom kiriman na mulutuk sungo dia pe uli maroham paribada masalo da las maroham. Sidok boti horas mau lihat. Horas. Boru do bere tu pamoron nami raja lumang gaul pai kamu mazal hubar natusi.
nami sudah putar hahaduli nami on. Oh, lah tu lah. Terpaksa bara adong dora oleh-oleh nami. Oh, lah. Jadi sakut nih inaroha ba tuhamu hasuhuton. Gabi. Ala nunga naking parjolo tutu di pasahat para duli nami tanggang ima songon ulus horong. Gabi tu. Bara hami petong tongdo hata honon nami al adong do dibon hami sawotik ulus holong. Gabi tu lah. Jadi tung sopi gepe hami son songon boru nami dohot akahang gidoli nami ba tung so sadape hasahatan na batung nusudima nasida dapotan Ima tutu. amion laos baik damang ma na partusi melate Dapat tu. Gabi huduti mate. Nama lo? Gabi emang, gabi. Naing borhatami marsopa tu ado pani raja hula nami. Bersedia kita sudena. Ido putana parjolo de berdosia toba gabir diri. Napasahato sopan amio kami tu raja hula nami mano tertoba do hami alenggo kodang nabeno mo arang-arang diri. Baik. Iya, perhatikan.
Jadi Raja yang baru. Amang permusin nami. Gabi, Kita gabi, hormat gabi. tu ay mol na tiyo, tiba itu panuhatan. Bahay matong si tiyo, los pasadong matu bukasa. Iya, dapat tuh. Dihamu saluh. Jadi songoni mah pasaton nami mah. Ada orang saya fasahat tu, hualusi masuk asa terlawan. Gabe tulang. Jadi dia hamu sonari di bagas setik ke maulat dia. Kok kami suuton. Iya. Iya. Jadi ngasok Boru muna terlumubi si matoni boru. gabi emang gabi. Ngadisok kami Raja Bulon. Ima nama kalason ilota sedarion. Dohami Raja ni boru muna marlas ni roha. Gabi Dinang ima tutup. tuma. Ya kamu Raja ni hula-hula nami patupahon. Adat nabalga. Ima na patakokon saring-saring ni do punginon. Ima Las tutup. roh nami. Ang giat matong. Hu anok kuzulan na arion tang yang nami ya kahami boru muna. Lamu martaba-taba dihita akan nauli terlumobi namar hula-hula buru. Matutu. Jadi perhatian ni sopan nami marudupuk kamu ke Raja Bulon ibu kami do di son songon natolak ni gogo nami si palas rohamuna didok na dua-dua godangin na dang pala pujion otik dang pola hataon. Matutu. Tung na songon ipe na buhay terpatu pahami dia dan nama kulit tami akaraja nami akaraja ni hula-hula raja ni si matua tungi dope na buhay terpatu pahami atong martangyang mahamu hanok kujulan nyari asa anggiat lamu tabbar rezeki nami sindur na pinagawi na nula nami asa uy Matutu. kamu lemar sangap benon nami hanok kujulan nyari sinubuti mahami Mauliate. amang raja ni hula-hula Pasahak matuang Jadi- peduli markasiahan. Rahman Nadin. Iya. Jadi di Inang si matu aku pun Kristin. Dot lai si Kristin, lai si Gilman, dot lai si Pudan. Sahak donya Inang gudang kamu tu da Inang. Mangulu do maku. Alai dang boiro ala nung matua ngapu tu beli 5 tahun. Nang songoni boru mu mak sinadin dang boiro. Anggia ma amar itu loton. Saya sehat omak nami di huta, di leho di hita saluhuk na gajang numur. Dang boiro na tutua nami mga dopi ko komuna jalan bosong dongpe di buon nasida naing piring nasida balas marohamu alai molo tupak nyoma ditongos doi nangda songoni masak kami siaha doho tabunan. Wala. Gabi emang. Di padongani nari hita mulai senamuka nasugut satu otarion Gabi emang mau bro. lihat nang dihita saluhukna Maulate. dihamu ulah nami sona takas di beremu rodo hami manggoi gokko do jojomu
sima tuan ibu. Oh, lah. Ama hula-hula nami otik sesuai dia kau nak takas di berengmu pakin orhon na mamang unang beberek kamu sanilana sayang gia ma nahu patu pahangyon boy pakioni makin orhon nauli hinarenggan ni ulau tahun 7 60 ulau tahun Gabi emang baru yang gabi. kami ulau kon boru muna pajitan betul mak Nami marbun raja nami Gabi. alarodo hukum muna tuhami cima tuani parmain nami jadi takas tu tuhami tutu nah mari para kokam tutu akan itu ai taruh napir saya firma tutu pasarian di hamuna Ma tutu. saya jitai tamu saya saring nama tuai gape Roma saya saring malihamu sinamot tujulanon asi rohani tuhata tuatan paringan basai saya lihat di hamuna pasarian utiba di hamuna Oh, lo amang borko. Asa rohami marsoba dua-duaan ni rajani hula-hula nami on bekamu mak naho parsitortoran nami amang pate. Kay maso mangkod ng naho partusi. Iya, para kita sama nabi-nabi. Berta.
songone mak akka pamuron nami atina humul tio binat panguhata bai situ tu apeh tu hasahatan. Ada dua kali. Horas. Majo. Tu pangulan ni Huria. Pak Kristen. Berhato. Ai dia bunsedo. Tu pangulan ni Huria. Pangulan ni Huria. Olo. Pamareta setempat. Pamareta setempat. Natua ni huta. Natua ni huta. Pamareta. Hamu ma. Ise do natua ni huta nama ni Roy. Pasahak batu mana? Ayo. Hea manyo mikon. Nunga. Natua ni huta. Ido. Anot do jabarna. Mamukana dia kamu paratura songono. Anom mai. Kamu mengatur hami. Aboy, nang sa hati sa. Nung natua ni huta. O nga, isa mo se. Pasatamu jotu. Raja huta, mana sipuka huta. Marga Simoro. Ala dangan soni si Majara. Dang boy sa hati, pasatu son. Dang boy. Oke. Baru pasatamu mamuse tu raja nani dapot marga sihota. Marga sihotang raja nani dapot. Jalo hamui. Baru pasatamu ma tu raja ni parubas naking. Raja Alamar tonggo raja dohita. Iya. Jalo je. Raja ni parhobas mulai jalo hamu jongjok kamu ison hamu nomor doa tata. Iya. Asahat. Nga. Baru pasatamu ma tu raja bius onas si bagading to lupiri. Sadama itu pare sang isang segala. Dia halakna. Sadama itu partulatonga si tohang si galingging. Dia halakna. Sadama itu pare uri-uru marga si hota. Sahak sudi. Adong dope. Nami. Mau lihat lamang. Diari nauli diari nadingganon. Sian nama muka natuari ulota satu sedarion. Alarak dotamu dohami. Dangadong nahurang. Sonang sohari beribuan. Mau lihat lamang. Jala molotungpe adong jolma makasomalhon. Manukun nabi nereng na doho manukun nabi notona. Molo harajaw nami dang masa songoni. Mangolopom mahami di ulaw na denggan na pinatupani de bata mamuka siyan natuari satu sadario. Gabi emang gabi. Jadi songanima di hamuna bona suhut marga lubang gaul. Mau lihat ya mah. Takas songon na ni ulaw muna na huberek kami siyan na mamuka ulaw muna satu nasikot di bawah ni Aryon sonang sohari buru-buan. Jupang atong songo padohan ni nama tua silam lam urukuruk silam lam ni aitoba dak danak suada marung utungut saluhut nama tua atong marlas ni roha ima siha mulia tehonom muna tua mata namar tua di bata jala dang alani gogo munai dang alani malo munai dang alani godang ni arta do hepeng munai uban natar patu pahamu ulau ni satu nasi kok di partikenon di bagasa dame do di bagasa las ni roha alani ahadui ima sada basa-basa ni di bata songon na udok nakingani di tortori dang piga sirupas tumapor di bonana dang piga halak mangido tu jahubak kane dengani dilihat Tuhan las ni rohana anggo tuhamuna bona suhu barga lubang gaul syukuri hamuma basa-basa di Tuhan ini. Apu hamu masaluh nasa pasu-pasu ni raja. Nani jalo hamu mamuka natuari satu sedarion. Apu hamu maiso sampai tu namartonga di bagas. Marhiti donan nami matong sondok nama tua. Asa martata mabaringin marurak ma jabi-jabi. Pirma to dibandingi di hamu. Saya manupahi ma oputa mula jadi. Asa napuram matano-tano rangking marsiranggongan. Sikok ni ulau no bedat pada udau. Anggoto dita di tongah-tongah ni utat tahun. Totong mahita marsigong. Sah masolu satu botia ni 3 ras. Leleng matok kamu. Rak dotami mangolu di bertibion. Huhuk ma horas soras. Alani tabain ma boras spirit tasapat tomba telu heli. Tadok ma horas. Horas. Horas.
Horas. Pasahatamu macam pernami. Pasahat. Asa upit tahami godang. Asa. Amang para musik nami. Dinang siko manotoraza mangujungi ulau ni bonasu di partikiano. Jupang akalas ni roha. Nang dia karu ni akapareda tunipe. Tongdo nung ngajupang nami. Marhitei matong pargosi nami. Nang jalon nami matong na godang nami. Padomu manon. Godang mula-mula tu godang sopa. Na marsisuhu kan satu hasatas tutiona. Api lang nisi unang margajang ibeko. Pai madiatut tagadingi buka hamu tapi mulai. Margajang ibeko. Torsama. Jadi songoni mamang suut nami. Gabi. Jadi idok roha molope dongak kaulau muna. Tongma di bagas adami dok las ni roha. Martongan ni bagas mana mama? Martongan di bagas mahamu. Ale molo dok akai tok kunang majalangau dang tertutup do pepit. Ano pero anon.